Tulsiboti rwngnogo vote rwnani phaiwi police ni yago manjakha khoroksa thokai voters. Aboni yagulo Tulsiboti rwngnok bwskango tongnai lukurokno lathi charge khlaikha police. Paithago polling center yakarwi kharwi thangbaikha thokai vote rwnani phainai kisaswk lukurok. Sangrong salo Rajakhor Agulini kainwi achukthaini dal bidal polling center o thokai vote rwjakmani kasaka koksilchamung. Kisaswk polling center o police bai bo manjakha thokai vote rwnani phainai lukurok. Abo hai kheno sangrong sal sarigo Tulsiboti rwngnogo vote rwnani phaiwi police ni yago manjakha khoroksa thokai voters. Aboni yagulo Tulsiboti rwngnok bwskango tongnai lukurokno lathi charge khlaikha police. Paithago polling center yakarwi kharwi thangbaikha thokai vote rwnani phainai kisaswk lukurok. শেষ, আমার ভোট দেবো না। আমি করি বিজেপি, করি সিপিএম, কংগ্রেস, আমি আমার ভোট দেবো না। কে রে? কি আছে? কে রে না? হ্যাঁ। क्या है, नहीं, हम दो बार, तीन बार बाहर आए अंदर से। আপনার নাম আছে না ভিতরে? কোন জায়গা? বাড়ি কোন জায়গা? বাড়ি লক্ষ্মীনারায়ণ বাড়ি মণি। आप जाओ, ए दादा। লক্ষ্মীনারায়ণ বাড়ি মণি, নারায়ণবাড়ি রোড। ओ, एक बार फिर আপনার I card show, I card show, I card show. ये देखो दादा, ये देखो, ये देखो इसका क्या है ये, ये देखो, ये क्या है ये? ये क्या है? ये अगर वोट नहीं डाला है तो ये क्या है? मार दीजिए क्या? दादा, क्या करते हैं? আপনি কি আগে আপনি একবার ভোট দিয়েছেন? না। হাতে, হাতে কি ছিল? এটা কি লোক আছে কিছু? Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chinkhorang.